Tono nukung kaham ang tabuk an pati chana bagui gola lepai rikha tishmunanga hinui tini an pati bokol hingke chana hintongmani chana musungmani chaya balukha hinui hingke tini hingkai ang suksinai an chana bagui mo hingke lepai rikha tak phungono chanai hingke tabuk ang awan sungnai norok nai tongdi an awan sukmani. Takai awan bati subakya taboke koti ebuko bok sai rika gola bising bai tui dai rika agi hingke chung gukoni a gola ni tola tekisa degriu a degosi tui dai riu ta hingke tui kutung saka o khai langi busa berao ayuo hingke tabuk hingke gola busa tongo hinui ekbar bai no nuiko gola berai rikha thapani ujon muita hingke tabuk hingke te tuk tola ni nangri ta aboni sakao tabuk awan bai bati o awan roi tabuk hingke awan kutui ri bulbai kya tabuk hingke bati o rikha tabuk hingke sakari ri risa hingke bati sakao ri thukluk rikha mori kutu chikon tesasi awan bati chana bagui ni paio tabuk hingke bok sai rikha.